deport him and not even money fi go back up America. Can pay one 10 grand and come back up through Bahamas. Not even dat him nuh have money fi do. Go lick out yuh mother Gatti, yuh artist. Di likkle batty boy, come and come call mi name. Mi likkle, mi know Gatti has one likkle thief. Weh man dem deh wid him baby mother up America and him mad out and come down yah deh come text it pon wi. Man. Every day him get up and run back a Busshead. 24 Rose Chat. Young likkle youth Busshead him a run back a. Busshead tired a yuh batty boy. Not even Bahamas yuh nuh have money fi go. Every day him get up, oh, mi waan go back America. America deh bother him, America deh pon him mind. America a mad yuh batty boy. America turn inna madman. America deh mad yuh Gatti. Gatti, di United States in America a mad yuh. Yuh nah go, America nuh waan see yuh batty boy. Yuh a turn a Jamaica mek wi abuse yuh batty boy. A when him call a name? Since night today? Look yah, yeah, yeah, mi mek yuh hear video. Him man deh call up mi name. Him bad mind. But who else Nicki Minaj have inna studio? Listen. Mi mek yuh hear it. Di likkle batty boy deh pon mi name and mi nuh do him nothing. Mi never call dis batty boy name yet. Bro, pon mi tell yuh seh man go a bloodclaat flanker. And di man dem mek him talk to mi, and mi and di man talk good good pon di phone. Mi and him and Busshead. A so him stay, nuh pay no mind. Talk good good pon di phone, and mi and him reason pon di phone. Good, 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 good. Mi frighten, mi see him and a bring mi down, him and Busshead. A so him stay, nuh follow it. Nuh follow, don't follow it. I can't, listen. Right now, Nicki Minaj, mi bring yuh down too. Mi, mi. Nicki Minaj, don't fuck up. I wish seh yuh have somebody, and yuh have boy inna studio at all, but yuh have somebody, yuh have somebody, Nicki Minaj, don't fuck up. Yeah, boy, woman sacrifice. Cause mi nuh want nothing from yuh, cause mi a wonder if a sacrifice, a sacrifice, Busshead. Right now, Nicki Minaj, mi bring yuh down. Dem talk bout woman a sacrifice, Busshead, and dem don't know his story. Who a Mobia nuh know his story? Nuh follow him. A rum him, a rum him, a rum. About, but, I man thinking about Pops YG wid him mouth think. Like, Pops YG do him lip, yuh know. Pops YG go do surgery pon him lip, go mek dem shot in him lip. A likkle batty boy, Pops. Answer. That's why mi nuh like him. If yuh rub him out, big bro, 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 mi tell yuh seh man a waste man, bro. Yuh can't get mi no sing again. Yuh coulda get ever get. Listen to mi, yuh hear mi? T Marie call mi, I swear to God, as mi deh so, mi can screenshot it. T Marie call mi pon mi phone and tell mi seh, a bumboclaat sitten deh Pops do, romance scam. Pops deh wid di gyal dem fi money. Pops a romance scam Pops do. When yuh hear him a talk bout him a scammer. Pops deh wid di gyal dem fi money. Pops a batty man and him nyam crutches. Him drive round inna Benz and deh wid di gyal dem fi money. Pops go lick out yuh mama. Oh. Dem nuh can talk to mi. Rub him out, blam dem. And no informer can call mi name. No batty boy Mobia can talk to mi. Cause mi a no informer, mi never go a court pon no man yet. So none a unu can call mi name a done a Mobia. I seh mi see dem likkle boy deh, dem likkle boy deh can't get no dance. Dem get one likkle one dance, come enough of yourself. Eh. Likkle bit enough. Likkle enough. The